Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maha Santri UIN 1 IAIN UIN 1 Tulungagung, kelas Ulya, baik Ulya 1, 2, 3, dan 4 yang saya banggakan. Kita teruskan pelajaran Salamul Fudhala. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabil Mustafa Sayyidina wa Maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa hadrati abai wa ummati wa dzurriyyati wa ikhwanihi minan nabiyina wal mursalin wa ali kulli wa ashabi kulli ajma'in wa tabi'ina wa tabi'in tabi'ina lahum bi ihsan ila yaumiddin wa ila hadrati musannif hadzal kitab wa ila hadrati min jami syekhina wa masyayikhina wa murabbi arwahina Sallallahu Syekhina Ramaki Abdul Karim Ramaki Marzuki Dalan Ramaki Marusari wa Jamin Sahibul Makbarah Lirboyo. Lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fal matlubu mongko utawi kang den purih atau harapan miman saking wong itala kang ningali sapa man ala dzalika ing atase mengkono-mengkono sya iku ayyasluhahu yen to benerake sapa man ing sya iku ayyasluhahu yen to benerake sapa man ing sya ba'da wat ilmi zani ing dalem sakwuse nyelehake timbangan. Makna nyelehake timbangan itu merupakan penisbatan ma ba'da wat ilmi zani dalam sawuse nyelahake timbangan. Jadi harapan daripada Kiai Musannef terhadap siapapun, termasuk kita-kita yang pelajari kitab ini, agar dapat, ini bentuk ketawaduan daripada seorang ulama itu demikian. Padahal dia termasuk ulama yang jos, yang kaliber. Dalam mukaddimah kitabnya mengharap adanya perbaikan atas kekacauan serta ilusi setelah kita melakukan pengkajian ulang. Sedemikianlah tingkat tidak kesombongnya ulama kita. Ba'dawat ilmi zani dalam sausinya lah ketimbangan. Farohima mongko melasi sapa Allah Gusti Allah imro'an ing wong suwiji ro'a kang ningali sapa man ningali aiban ing cacat fasatarahu nuli nutupi sapa man ing aib au zalalan utawa ningali ing lupute tulisan wa ya faghfarahu mongko nyepuro atau ngapura sapa imro'an ing awahman utawa salah cipta atau sangkaan ya fahaliman nuri aris sapa imro'an ala sahibi ngatasé wong kang anduweni waham wa adzarahu lan ngapura sapa imro'an ing sahib iku qalla fa innahu kron temen setune kelakuan iku qalla kidik apa ayyakhlusa yen to slamet sapa musannifun Kiai Musannef utawa sapa musannifun wong kang nyusun wong kang ngarang slamet atau sedikit selamat minal hafawati saking pira-pira kesalahan atau keluputan au yanju utawa slamet sapa muallifun wong kang nyusun kitab minal atharati saking pira-pira keluputan dengan sebuah alasan ma'a adami ta'ahuli ing dalam sartane ora anane sifat ahli ingsun lidzalika maring mengkono-mengkono taklif utawa nyusun atau matlub nggih kenging lidzalika maring mengkon-mengkon al matlub
wa qusuri lan cupete ingsun anil wusuli saking tumeka ilama maring perkara hunalika ing dalem mengkono-mengkono al matlub wa inni lan temen setune ingsun wa inni lan temen setune ingsun wa inni lan temen setune ingsun iku abra'u lebaran sapa ingsun iku abra'u lebaran sapa ingsun iku abra'u lebaran sapa ingsun ilallahi maring Gusti Allah mimma saking perkara zala kang luput bi kelawan ma apa al bayanu apa al bananu penulis driji au dhalla utawa sasar bi kelawan ma apa al bayanu pertelane pengucap au halla utawa manjing fihi ing dalem ma apa al khata'u luput au nisyanu utawa lali wa ilallahil karimi amuddu aku faddara'ah bahwa harapan daripada Ki Musannaf itu diantaranya tadi karena beliau mengatakan tidak adanya sifat ahli di dalam kami menulis kitab ini, akhirnya meminta kepada kita atau yang mempelajarinya untuk memberikan maklum. Tapi itu adalah merupakan kerendahan hati daripada seorang ulama. Semakin tinggi ilmunya maka semakin tawadhu. Ulama itu seperti itu. Dikatakan maha penyayang Allah farahima, Allah maha penyayang atau maha penyayang Allah pada seseorang yang telah menemukan kesalahan-kesalahan kemudian menutupinya, atau menemukan kekeliruan kemudian memaafkannya, atau bahkan menemukan sebuah sangkaan salah kemudian ia bersikap ramah dan memaklumi pada orang yang melakukannya. Terus kata Kiai Musannaf memberikan alasan sebab jarang seorang pengarang atau penulis itu terhindar dari hafawat, kesalahan dan kekeliruan, atau akan terselamatkan dari sebuah kesalahan. Ma'adami ta'ahuli, dia mengatakan saya itu bukan ahlinya padahal hebatnya luar biasa. Itu sebenarnya saya kurang ahli dalam bidang ini, kata beliau, dan memiliki keterbatasan untuk sampai pada tingkat pengarang yang handal. Maka sepenuhnya kepada Allah saya berpasrah agar terbebaskan dari kesalahan ujung-ujung jemari saya di dalam menulis kitab ini, dari kesesatan yang muncul sebab penjelasan atau juga tampak kesalahan di dalam atau sebuah kelupaan. Oleh karenanya dia pasrah kepada Allah. Wa ilallahi dawet niku terusane wa ilallahi lan maring Allah, wa ilallahi lan maring Allah al-karimi kang mulya ya amuddu ndawakake sapa ingsun aku fit doroati amudun ndawakake sapa ingsun aku fit doroati aku faddoroati ing pira-pira driji kaya pira-pira epek-epek wal ibtihal lan tegese DP wal ibtihalan tegese DP Allah ya ja'alahu ing yen ora ndadekake sapa Allah ing kitab atau syai' saged hujjatan ing hujjah alaiya melarat ing atas ingsun yaumal qiyamis saati ing dalam dina kiamat wa dhuhuril ahwali lan pertelane pira-pira perkewuh. Summa ilam nuli ngertiya sira
yen anna hadzal nazim yen anna hadzal nazimi yen anna hadzal nazima temen setune kiai nazim yen anna hadzal nazima temen setune kiai nazim iku huwa ya hadza iku asy-Syaikh Zainuddin Syekh Zainuddin bin Ali bin Ahmad Asy-Syafi'i. Wulida den lahirake sapa Zainuddin rahimahullahu taala fi Kaushana ing dalam tanah Kaushan min muduni mulai bari saking pira-pira kuthane tanah Malibari ba'da tulis syams ing dalam sawuse metune srengenge min yaumil khamis ing dalam dina Khamis asani kang kaping pindho asani asyara ing dalam tanggal 12 min syahri Sya'ban saking wulan Sya'ban sanatan ing dalam tahun isnatai au ikhda wa sab'ina tahun 871. Jadi lahirnya bulan 2 bulan Sya'ban tahun 871. Wa sab'ina wa thamani mi'atin wa naqala lan mindah ing Syekh Zainuddin sapa ammuhu pamane Zainuddin al-Qadhi kang dadi qadhi rupane al-Qadhi qadhi atau hakim Zainuddin bin Ahmad den pindah ila Fanana maring negara Fanan wa hali utawi Zainuddin iku shaghirun bocah cilik. Dalam masa kecil beliau dibawa pamannya di tanah Fanan, negara Fanan. Wa tufialan sedo sapa Zainuddin biya ana tanah Fanan fin nisfisani ing dalem separone wengi min lailatil jum'ati saking wengine dina Jum'ah asati sata asara ing dalam tanggal 16 min syahri Sya'ban saking wulan Sya'ban sanata samanin ing dalam tahun 8 wa ishrina 20 wa tis'i mi'atin lan 900. Beliau wafat tepat di tengah malam Jumat tanggal 16 bulan Sya'ban tahun 928 minal hijrati saking hijrah an-nabawiyati kang bangsa kenabian. Walihadza lan keduwe walihadzan nazim lan keduwe iki kiye nazim musannafatin utai pira-pira kitab kang den karang. Artinya banyak sekali karangan-karangan daripada Syekh Zainuddin. Karangan-karangan daripada Syekh Zainuddin di antaranya itu disebutkan kathiratun kang akeh, contohnya Tuhfatil Ahibba, kaya kitab Tuhfatil Ahibba wa Irsyadil Qasidina lan kitab Irsyadul Qasidin. Kemudian Irsyadul Qasidin itu fi ikhtisari minhajil abidin wa syu'bil iman al mu'arrabati wa syu'bil iman lan kitab syu'bil iman al mu'arrabati wa syu'bil imani al mu'arrabati kang den pertelaake al mukhtasarati kang den ringkes min syu'abil imani saking kitab syu'abil iman al farisati kang bangsa lughat versi lil alamati kedhe wong kang banget ngalime as-sayyid Nuruddin al-Aiji kang ana tanah atau bangsa Aiji waya ta syu'abil iman iku muntasyiratun gumelar fi biladil Jawa ing dalam tanah Jawa makasrati tahrif ing dalam sartane akeh owah-owahan atau banyaknya revisi walidzalika lan krana are mengkono-kono kasrati tahrif naqaltu mindah sapa ingsun al abyati ing pira-pira bait allati kang fiha ing dalam abyat summa syarah tuha nuli mertelake sapa ingsun ing abiyat bi ikhtisarin kelawan
ringkes. Bikhtisarin kelawan ringkes. Mbah santri yang saya hormati, Kiai Musannaf di dalam perjalanannya menyusun sebuah kitab, beliau tidak lepas dari pasrah kepada Allah. Dalam konteks mukadimah dikatakan wa ilallahi al-karimi amuddu aku faddara'ati wal ibtihal. Dan kepada yang maha mulia yaitu Allah, saya mengulurkan amuddu aku faddara'ah, saya mengulurkan atau memanjangkan telapak kehinaan dan kerendahan, berharap agar ia menjadikan karangan ini sebagai hujjah. Makna hujjah di sini apa? Yaitu sebagai pembela. Sebagai pembela bagi diri saya besok di hari kiamat dan di hari tampaknya segala kegentingan. Masya Allah, demikian beliau berharap sekali, dan termasuk kita yang mempelajari mudah-mudahan masuk di dalam apa yang diinginkan oleh Kiai Musannaf. Kita mempelajari kitab Salalim nantinya juga sebagai hujjah, sebagai pembela kita bahwa kita telah menggugurkan kewajiban kita untuk menuntut ilmu Allah. Sebab dengan kita menuntut ilmu Allah, Allah akan memberikan cahaya tersendiri kepada orang-orang yang mencari ilmu atau thalibil ilmi. Tsumma i'lam, ketahuilah bahwa anna hadzal nazim huwa asy-syekh, yang mengarang nazam ini yaitu Syekh Zainuddin bin Ali bin Ahmad Asy-Syafi'i. Dikatakan wulida rahimahullah taala fi Kaushan, semoga Allah merahmatinya, beliau dilahirkan di daerah Kaushan di kota Malibari, bukan Malioboro tapi Malibar. Setelah terbitnya matahari beliau lahir, tepat hari Kamis tanggal 12 bulan Sya'ban tahun 872. Lah pada waktu masih kecil beliau dibawa oleh pamannya yang bernama Al-Qadhi Zainuddin bin Ahmad ke daerah Fanan, dan beliau juga wafat di situ, yaitu pada setengah malam Lailatul Jum'ah, tepatnya tanggal 16 bulan Sya'ban tahun 928. Itu terhitung dari hijrahnya Nabi atau biasa disebut dengan tahun Hijriyah. Walihadzan nazim musannafat, kemudian pengarang nazam ini yaitu Syekh Zainuddin itu mempunyai beberapa karangan, banyak sekali karangannya. Di antaranya adalah kitab Tuhfatul Ahibba Irsyadul Qasidin fi Ikhtisari Minhajil Abidin, yang merupakan Su'bil Iman Al-Mu'arrabah, yaitu ringkasan dari kitab Syu'bil Iman Al-Farisiyah karangan Syekh Sayyid Nuruddin Al-Aiji. Kitab terakhir ini tersebar luas di tanah Jawa, namun di dalamnya sudah banyak dijumpai adanya perubahan-perubahan. Oleh karena itu, saya, kata Kiai Musannaf, saya menyalin kembali bait-bait yang terdapat dalam kitab tersebut, kemudian memberikan penjelasan ringkasnya. Wa sababu nazmi hadzal abyati, wa sababu hadzal nazmil abyati. Kita teruskan ya. Wa sababu pundi wau wa sababu nazmi hadzal abyati, wa sababu ta sebabe oleh nazamake kibet kama haka kaya oleh nyritakake sapa nazim ki nazim iku ana temen sedene nazim iku kana ana sapa nazim ana iku mutaraddidan miter-miter fima ing dalem perkara yastaghilu kang ketungkul
yastahilu kang ketungkul sapa nazim bi kelawan ma minal ulumi saking pira-pira ilmu ayastahilu apa toh ketungkul sapa ingsun ayastahilu apa toh ketungkul sapa ingsun bil fikih kelawan ngilmu fikih wa nahwilan sepadane fikih ambit tasawuf utawa kelawan tasawuf kal awarif kitab awarif wa ghairi lan liyane awarif. Kemudian yang menjadi sebab tersusunnya nazam ini atau dikarangnya nazam ini itu sebagaimana kisah yang diperoleh dari pengarang, yakni berawal dari keraguan-raguan Ki Musannif pada beberapa yang akan beliau tekuni. Dalam keraguannya, apakah beliau akan fokus tekun dalam ilmu fikih dan sebagiannya, atau mungkin ilmu tasawuf seperti kitab Al-Anwarif. Nah, lalu kemudian beliau bermimpi, nah itu faro'a, diterusannya faro'a nuli ngimpi sapa nazim fil manaming dalam jerone turu oleh ngimpi Lailatul Arba'a ing dalam wengine dina Rebu. Lailatul Arba'i ing dalam wengine dina Rebu. Lailatul Arba'i ing dalam wengine dina Rebu. Ar-Rabi'i kang papat wal isrina lan 20 min syahri Sya'bana saking wulan Sya'ban sanatan ing dalam tahun arba'a asrota wa tis'imiatin pada tahun 914 minal hijrati saking hijrah. Qailan ing wong kang dawuh yaqulu kang dawuh sapa qail dawuh ngaten innat tasawufa temen setune tasawuf iku aula luwih utama bil istighali ing dalem den tekuni atau den sibuki ing dalem istighal. Fa inna sabiha alasannya fa inna sabiha krana temen setune wong kang nglangi fil ma'i ing dalem banyu aljari kang lumaku idza arada ing dalem nalikane ngarepake sapa sabih ayyaira idza arada ing dalem nalikane ngarepake sapa sabih ngarepake ayu abiro ing yen to nglangi ayu abiro ing yen to nyabrang sapa sabih min janibin saking arah ila janibin maring arah kang weneh oleh nyebrang fi ardin nahri ing dalem malangi kali ya yasbahu mongko yasbahu puntine kok ilang yasbahu mongko nglangi sapa sabih ila maksudihi maring nggon tujuane sabih minal jihati saking arah allati kang yajri kang mili apa almau banyu minha saking allati wahya utawi allati iku jihatul uluwi arah luhur utawa dhuwur hatta yasila sehingga tumeka ila maksudi maring nggon tujuane sabih wala yasbahu lan aja nglangi to orang nglangi sapa sabih fi mujarradil ardi ing dalem mligine malang to kenceng jreng maksudnya ngeten antara arah tepi kanan dan tepi kiri atau tepi selatan misalnya alirannya ke barat tepi selatan dan tepi utara itu ketika kita menyeberang tidak boleh atau ketika nglangi tidak boleh kenceng jreng itu justru tidak akan sampai pada tujuan.
wala yasbahu lan aja ora nglangi sapa sapi fi mujarradil ardi ing dalem mligine malang fa inna krana men setune sapi bidzalika kan mengkono-mengkono mujarrad ila maksudi maring tujuane sapi bal yantahi balik tumeka sapa sapi ila asfala bal yantahi balik sumeka malah sapa sapi ila asfala maring ngesor ila asfala maring luweh ngesor minhu saking maksud ya fafahimanuli faham sapa nazim bidzalika kan mengkono-mengkono qaule qail bidzalika kan mengkono ucapane wong kang ngucap dalam impiannya itu annal istighala yen temen setune ketungkul bit tasawufi kelawan ilmu tasawuf iku yusilu nekaake ilal maksudi maring tujuan wal istighalu utawi ketungkul bil fikih kelawan ilmu fikih wa nahwi lan sepadane fikih iku layu silu ora nekaake iku layu silu ora nekaake apa fikih wa nahwi ilahi maring maksud wa badadhir ru'ya lan ing dalam sawuse iki ngimpi ya istaghala moko ketungkul sapa nazim atau sibuk sapa nazim bi insya'i hadhil abyati ing dalem nyukulake iki pira-pira bait allati kang ya kang utawi abyat iku mi'atun 100 wa thamaniyatun lan 80 wa thamanuna lan 80 wa thamaniyatun 8 wa thamanun 80 apane baitan baite. Jadi baitnya ada 188 fa'ajada nuli loman sapa nazim nazmaha ing ngruntutake abiyat sebab dikarangnya nazam ini wasababu nazmi hadzal abyat kama haka an-nazim gitu. Sebab-sebab dikarangnya nazam ini seperti kisah yang diperoleh dari nazim atau pengarang, yaitu ketika adanya keraguan-raguan apakah saya istighol dengan ilmu fikih atau istighol dengan ilmu tasawuf. Akhirnya pada malam hari Rabu tanggal 24 bulan Sya'ban tahun berapa itu 914 Hijriah, beliau bermimpi melihat seseorang yang berkata kepada beliau, kepada nazim atau musannifnya kitab ini. Beliau mengatakan ilmu tasawuf adalah ilmu yang paling utama untuk ditekuni. Hal itu diibaratkan terhadap seseorang yang memiliki kemampuan berenang pada air yang mengalir. Ketika ia hendak menyeberang di luasnya sungai dari satu arah ke arah yang lain, maka dia akan berenang menuju tempat yang dimaksud dari arah yang dari airnya itu mengalir, yakni arah hulu misalnya, atau arah atas, sehingga nantinya dia akan sampai pada tempat yang dituju. Seperti kalau kalian pernah melewati itu penyeberangan di Ngunut antara kota Tulungagung dengan Blitar, kan ada perahu getek istilahnya. Lah itu setatnya perahu misalnya dari arah selatan menuju arah atau pinggir utara itu tidak lurus begitu, enggak. Jadi dari arah yang lebih atas atau agak ke barat kemudian mengalir sesuai dengan alirannya air, padahal itu ada kentengnya ada kenteng yang ditali sangat kuat sekali. Itu akan bisa sampai pada tujuan. Tapi kalau dalam penyeberangannya kok lurus, maka walhasil tidak akan bisa sampai sebab aliran sungai itu juga deras. Wala yasbahu fi mujarradil ardi, itu tidak hanya sekedar berenang semaunya saja, artinya ombone kali tak seberangi. Sebab kalau ya sekedar berenang, maka niscaya tidak akan sampai pada tujuan. Lah dari
Mimpinya Ki Musonef itu kalau kita muroti dapat disimpulkan bahwa menekuni dalam ilmu tasawuf akan bisa menghantarkan seseorang pada apa yang dituju atau apa yang dimaksud, dan tidak demikian adanya ketika hanya tekun dalam ilmu fikih saja. Nah sekarang bukan berarti ilmu fikih tidak penting, ilmu fikih itu sangat penting. Makanya tahapan-tahapannya, kali pertama kita harus memahami tentang fikih. Sebab di sana menjelaskan tentang tata cara ibadah yang benar. Lah untuk menajamkan ibadah kita yang sesuai dengan kaifiah atau tata cara dalam fikih, itulah kita berarti bertorikoh untuk menggapai sebuah hakikat. Jadi dalam pernyataan ini dikatakan Kiai Musonef diperintah untuk menekuni apa? Kitab tasawuf, bukan berarti meninggalkan fikih, jangan diartikan demikian. Tetap fikih menjadi dasar utama, baru kemudian kalau setelah faham maka tekunilah tasawuf. Sebab dengan tasawuf akan menghantarkan kita menuju kepada ma'rifat billah. Nah, setelah demikian akhirnya beliau sadar, oh ternyata saya harus meneruskan daripada apa yang telah menjadi angan saya, yaitu menyempurnakan bait-bait daripada Salam lil Fudola itu. Diantaranya ada 180 bait. Dengan indahnya bait itu dikarang oleh Musonef. Demikian yang bisa sampaikan, mudah-mudahan bermanfaat. Qadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.